Echonan 15, E konsilio na Yerusalèm. I algun hòmber a bin for di Judea i a kuminsá siña e rumannan bisando, Si boso no laga sirkumsidá boso segun kustumber di Moises, boso no por wòrdu salbá. I komo ku Pablo i Barnabas tabata asina kontra i tabata diskutí fuertemente ku nan, e rumannan a disidí ku Pablo i Barnabas i algun otro di nan lo mester a bai Yerusalèm serka e apòstelnan i e ansianonan pa papia ku nan tokante di e asuntu aki. Asina anto, despues ku e iglesia a dispidí di nan, nan a pasa dor di Fenisia i Samaria i tabata konta detayadamente di e kombertimentu di e paganonan i tabata trese gran goso na tur e rumannan. I ora nan a yega Yerusalèm, nan a wòrdu risibí dor di e iglesia i e apòstelnan i e ansianonan, i nan a konta tur loke Dios a hasi ku nan. Ma algun hende di e sekta di e fariseonan i kendenan a bira keredó, a lanta para i a bisa, Mester sirkunsidá nan i ordená nan pa kumpli ku e Lei di Moises. I e apòstelnan i e ansianonan a bin huntu pa papia riba e asuntu aki. I despues di hopi diskushon, Pedro a lanta para i a bisa nan, Rumannan, boso sa ku for di e tempunan aya Dios a skohe mi entre boso pa e paganonan por tende e palabra di e evangelio pa medio di mi boka i kere. I Dios, kende konosé e kurason, a duna nan testimonio, dunando nan spiritu santu meskos ku el a hasi ku nos tambe. I e no a hasi distinshon entre nos i nan, purifikando nan kurason pa medio di fe. Awor anto, pakiko boso ta pone Dios na prueba dor di pone un yugo riba nèk di e disipelnan, ku ni nos tatanan ni nos no por a karga? Ma nos ta kere ku nos ta salbá pa medio di e grasia di Señor Hesus, den e mesun manera ku nan tambe ta. I henter e multitut a keda ketu i nan tabata skucha Barnabas i Pablo ora nan tabata konta ki milagernan i maravianan Dios a hasi pa medio di nan entre e paganonan. I despues ku nan a kaba di papia, Santiago a kontestá bisando, Rumannan, tende mi. Simon a konta kon Dios for di un prinsipio a bishitá e paganonan pa tuma for di nan un pueblo pa su nòmber. I e palabranan di e profetanan ta kuadra ku esaki, manera ta pará skibí, Despues di e kosnan aki lo mi bolbe i lo mi rekonstruí e tènt di David ku a kai, i lo mi rekonstruí su ruinanan i lo mi restor'é, pa e restu di humanidat buska Señor, i tur e paganonan ku ta yamá na mi nòmber, Señor ta bisa, kende a hasi e kosnan aki konosí for di tempunan aya. P'esei mi ta husga ku nos no mester molestiá esnan entre e paganonan ku ta kombertí na Dios, ma pa nos skirbi nan pa nan apstené nan mes di e kosnan kontaminá dor di ídolo, di fornikashon, di loke a wòrdu sofoká i di sanger. Pasobra Moises, for di e generashonnan antiguo, tin den tur stat esnan ku ta predik'é, pasobra riba tur dia di sabat e ta wòrdu lesá den snoa. Un karta p'e rumannan nobo. E ora ei, e apòstelnan i e ansianonan huntu ku henter e iglesia a haña ta bon pa skohe hòmbernan entre nan pa manda Antiokia huntu ku Pablo i Barnabas. Juda, kende tabata wòrdu yamá Barsabas, i Silas, hòmbernan lider den e rumannan, i nan a manda e karta aki pa medio di nan. E apòstelnan i e rumannan ku ta ansiano, na e rumannan for di entre e paganonan na Antiokia, Siria i Silisia. Saludo! Komo ku nos a tende ku algun ku ta di nos, sin ku nos a duna nan instrukshon, a hasi boso bira intrankil ku nan palabranan i a trastorná boso alma, nos haña ta bon, despues di a yega na un akuerdo, pa skohe hòmbernan pa manda serka boso huntu ku nos stimánan, Barnabas i Pablo, hòmbernan ku a riska nan bida pa e nòmber di nos Señor. Hesukristu. P'esei nos a manda Judas i Silas, kendenan tambe pa medio di palabra lo anunsiá e mesun kosnan. Pasobra a parse bon na spiritu santu i na nos pa no pone karga mas pisá riba boso, sino e kosnan nesesario aki, pa boso apstené boso mes di kosnan sakrifiká na ídolo, di sanger, di kosnan ku a wòrdu sofoká i di fornikashon. Si boso tene boso mes liber di e kosnan aki, boso lo hasi bon. Te despues. Awor, despues ku nan a dispidí di nan, nan a bai Antiokia, i despues di a yama e multitut huntu, nan a entregá e karta. I ora nan a kaba di les'é, nan a regosihá pa motibu di e enkurashamentu den dje. I Judas i Silas, nan mes tambe siendo profeta, a enkurashá i a fortifiká e rumannan ku hopi palabra. I despues ku nan a pasa algun tempu einan, e rumannan a dispidí di nan den pas, pa nan bolbe serka esnan ku a manda nan. Ma Silas a haña ku tabata bon pa keda einan. Ma Pablo i Barnabas a keda na Antiokia i tabata siña i prediká e palabra di Señor huntu ku hopi otro mas. Desakuerdo entre Pablo i Barnabas. I despues di algun dia, Pablo a bisa Barnabas, Laga nos bolbe i bishitá e rumannan den tur stat kaminda nos a proklamá e palabra di Señor, pa mira kon ta bai ku nan. I Barnabas tabata kier a hiba Juan, kende tabata wòrdu yamá Marko, tambe huntu ku nan. Ma Pablo a keda insistí ku nan no mester hiba huntu ku nan esnan ku a bandoná nan na Pamfilia i ku no a bai huntu ku nan na e trabou. I a bin un desakuerdo asina grandi ku nan a separá for di otro. I Barnabas a hiba Marko huntu kuné i a nabegá bai Cyprus. Ma Pablo a skohe Silas i a bai, enkomendá na e grasia di Señor dor di e rumannan. I e tabata biaha dor di Siria i Silisia, fortifikando e iglesianan.